Hanumat JPini Karbi Anglong BJP West Karbi Anglong a BJP Pinitum ninget henai ke lalo jelitum national a president Lal Krishna Arwani ki dohut lapent Rajnath Singh ki dohut lapent Nitin Gadkari ki dohut sutame alang litum ta Karbi Anglong wang hut di Mahasau wang hut selang litum ta ningge tekanglo creation of a small state so lampu thake lapet autonomous state lampu thake lang tumta ni tekang dak lo ji Karbi Anglong lapet di Mahasau kari lampu thake tum BJP tumta lage chekroy lo po bangke ni tekang dak lo sontak taksi national long general secretary Tapirgaon non ki dobom a MP lo Arunachal pen alang ligi tok jir pensi dake tumhan nang pi tekang lo ji Karbi Anglong lapet di Mahasau puthak kari nai autonomous state bangke BJP penta chekroy dun lo po bangke sondak taksi pini chief minister hin pensi tame nanglitum press media long kangi tegang na nanglitum arju long lo ke damtang tarik hini April cheklo Lok Sabha MP election aprang nomination ke file sin ni tegang lo press media lo la pentu tarabasa long sitame alang li press media thenglo sin ni tegang lo autonomous state lama putha ke alang li chief minister hin penta klar dak alang li ni tegang lo Kasona taksi litum Karbi Anglong Autonomous Council ACM bare alang lege ninggelo na hok amai meeting long tan ngi daglo je Karbi Anglong kaching thu rawar saya phan Karbi Anglong kaching thu di Mahasau kaching thu ri pulo tangte okay akapreka theklong lelo lagi autonomous state long weg nang po alang lege ningi teng pensi alang li claim bomb lo tasi prime minister Narendra Modi phanta wan lo kasona taksi home minister Amit Shah phanta da Karbi Anglong long ke wanalam eke lain lo je Karbi Anglong di Mahasau arat aning ke hang kupise aning ke hang ke thenai ma pu pachini ji phansi alang li kadobe lai alidar tum phanta prime minister lapen home minister phanta ke wanlo la sondak thaksi Bharatiya Janata Party election batai 3 sitame ai kene manifesto long bangke kaita number 1 is la bangso a point long bangke autonomous state si kaita dolo si Pini liltum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong di Mahasau a BJP etumke pini anian ta iri repin ben pini cingki cethan bomlo Assam a chief minister phanta lapen prime minister home minister phanta je autonomous state bangke itia pilo polo tangte la kacingki ke cethan lo polo tangte Karbi Anglong di Mahasau farmanta cingki pi ponang po lapen autonomous state bangke piwek nang po lapen ke Karbi Anglong di Mahasau ara aning ke hang nai ahor mulo lasi pini la so teng si pini nilitum arjap thipsi pini da do pen pini anian setame la so puthak nilitum kata ar nhok amai tin long setame la so lam si kata pon lo sira dake thang ining gi bidama thai ta velo ko pini ke patu thai ta velo ta ka honde thai ta velo